Ул достарыңызға алғыс айтамыз, рахмет айтамыз. Ауыз дейін аналарға сыйлық. Мен әкеме анама айтқым келеді. Анаға. Әжеке. Құшым бапаға. Анама әкеме барлық адамдарға. Өткені олар бізге кейін сатып алып береді. Әзе, сіз бабу алқаныңызға ба? Нет. Өткені ол мен асырай тамақ алып береді. Мысықтарды көрем, үш мысықтарды. Бабиғват едемі музиктауын қоямын. Әкем, есе өйтпереді, сон компания көрем.